ghaq baq-awr jawrluf ngae, yamtaq ngae cawba naeqlar mae. Maqkanr khawf maqnyaer mawfluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer yawmuiq-anr yamtaq ngae cawba laf mae. Miqyaer yawmuiq-anr ngaq-euq daefzir dawqpyanq naeqlar, ghaq baq-awr jawrluf ngae, yamtaq ngae cawba naeqlar mae. Maqkanr khawf maqnyaer mawfluf jeq-anr ngaeqghae laf mae. Miqyaer yawmuiq-anr yamtaq ngae cawba laf mae. Miqyaer yawmuiq-anr yamtaq ngae cawba laf mae. Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma arlawr heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, de iqnan tiqkawv lof-aer Dirnaq hawr-eu ardov deuq-euq garkawv arlawr, Dirnaq laer laf-euq pircaq-iq garkawv heukawv-aq, zawr shaq-eu garkawv tiqkawv-aq, aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlaq heu, aqjox-aer yahaw-eu la laer arlawr zawr shaq-eu garkawv mae. Dirnaq hawr-eu ardov deuq-euq garkawv. Aerlawq hawrkhawf ni-euq garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq ghawqmya jeq anr-aq de. Miqyaer garkawv yawmuiq yawdoer kharngeur-eu jeq maqzaf taqni maqyurdzae ni-euq bofanr taq-euq heu-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, maeqbawq bif-eu gharduq, maeqbym naeq-eu gharduq, maeqbyan naeq-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Yaqve Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De khoerjeq aqdui Miqyaer nae-aer cawqcawq ngae, aqdui Miqyaer nae-aer tsoftsaf taq-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr haeq khoer mae. Aqgeu gar jawr khawf Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar mqmaq maqbyav yarzir Yaqve Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr ma laer. Miqyaer-euq nymr nyiq tiv jav nga. Mirtsaq khoertav tiqtiv hawr-eu mqtav mirkhanq-anr lavtav tiv arlawq. Teumirnae aqduimaf lafov tiv jawrluf ngae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr cantae nar, Miqyaer guiqlanq bikeuv ma, bibaw biza le ma, bimuiq bimaer lar ma, bimuiq bisanr lar ma, bijeuq bi ov le ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq kar-eu arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 laer aertaq, Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq tiqkawv lof-aer, เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu heu de, aqdui aqkuir heu Miqyaer-euq dawq-anr maqcan tsaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr can tsaq larni ya ciq pyawr khof laf. Arlawq, Miqyaer aqdui khar noeq khar lov lof-aer bi lavtsaq-eu maqngeur-eu, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer ya can tsaq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef aqjox yadaef la laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu yaerbof pyeuf-eu mae, baoq pyeuf-eu mae, baoq. Tsawrhaqzaq dawqpaeq duqpur taq-euq baoq aryaq oeq jeq jav. Yawbae jeq-aq, puq haw mawr haw gar, puq haw mawr haw gar dawqpaeq taq-eu. Tiqdeuq nar, dzaw-awr sawr-eu gar, sanqbof dzawgor-eu gar. Tiqdeuq nav nar, zanrtaq khoftaq. Heudeuq maqmuiq-eu laer maqngeur-eu law hawrkhawf, maqbyan-a. Maqtsaq jir-eu jeq jav. Aerkhawf, byan jir tsaq jir-eu nar, Miqyaer-euq dawq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae yajan yadaef. Arlawq, hae daefzir lafkhoer yawhuiq smr jeq jav de. Tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ arlawq, smr jeq. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu heu mae. Miqyaer-anr aqjox siqnya lar la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-eu arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zaq ngae-aq, sanqbof dzaw ghaq nar gar mr-eu heu, heu-anr Miqyaer taqhuiq mae de. Teumirnae aqdui jir ya taqhuiq-a. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, cawq povmawr-eu, cawq povmawr-eu, zaqmiq aqbur deuq-aq khaqdzerzaq-anr danqdzaq-ir-eu, zaqyo li deuq-aq zaqmiqzaq yur-eu, heu Miqyaer-euq gharduq zawr huiq-eu garkawv mae. De, heulof-aer mr-eu heu aqjeq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr-eu le. Puq haw mawr haw gar taef-aer laq, dzaw-awr sawr-eu gar taef-aer laq, maqngeur nar zanrtaq khoftaq-anr taef-aer laq, uqshoe aer-eu lof-aer teu maqmuiq laer taef maqngeur-a. Aerlawr khawf, muiqdzaeq dzaeq byan dzaeq dzaeq-eu nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae yamr mae de. Teumirnae iqnan Dirnaq hawr-eu aqyawf-euq ardov bawqbawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw ngae tiqjawr, aqbur aqli garkawv-anr nae khawf tafler-a. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae sharnoeq-eu tsaq mae. Dzeurlaf ngae jawr-aq arlawq, Ardanq bae sanqbof deuvma 33-aq, aqduimaf aqjeq garkawv dzaw le laer, Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler-euq garkawv arlawq, ยาโคบและเอสาวคืนดีกัน Uvgar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-a, tsaqler dzoerler ni gharduq nuikhaq hawr-eu nuinanq nuiyu ya anr-eu mae. ต้องมีความกล้าและความถ่อมในการคืนดี Dzawgeuf nyiq jeq jeq jeq, arnavni muir-eu khawf Miqyaer bidzaq bidzoer ler nya-eu mae. แม้ขัดแย้งกันแรง พระเจ้าก็ทำให้เกิดการคืนดีกันได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yabif-eu mirnae bif-eu navmaqtser, bifmawf-awr bif-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การให้ด้วยความเต็มใจนั้นดีกว่าการให้เพราะต้องให้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geurni mr-eu tsaq mae. ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตนดีกว่าทำตามคนอื่น Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, nawr nae Yaqkov laejae-awr Irsaqleqlav dmr dar-awq. จงถอดยาโคบและสวมใส่อิสราเอลทุกๆวัน Dzeurlaf ngaejawr-anr ghawqmya ghaq, haeq heugar Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq baqdanae ghaq zalar mir-a laer ngaq-anr ghawqmya ghaq aernaeq laf-eu guiqlanq huiqma de khoerlof-aer aernaeq laf-eu khawfni dzawgeuf taef-a laer jan ma arlawq. Aerkhawf heujawr-aq, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv laer sher. Dirnaq laer laf-euq pircaq-iq. Heu ngae-aq, Dirnaq aqyawf ardov 10 ghaq jawr-a. Arlawq, aqyawf ardov 10 ghaq jawr-a. Heu ngae keuvni-aq, Beqyaqmiq maqdaef le-a siq. Arlawq, teumirnae 10 ghaq aer-a 11 ghaq nga arlawq. Beqyaqmiq maqdaef le mirnae 11 ghaq jawr-a arlawq. Zawr jawf-eu, zawr doer-eu garkawv pyeuflar. Arlawq, teumirnae garkawv heukawv-anr nae aqdui dzawgeuf-eu jeq-anr mae. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aqjeq laer aertaq, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma, tiq nyiq smr. Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. De teumirnae, maqmuiq-eu jeq mr gar teulof-aer taqmr maqya mr nga laer ya dzawgeuf-a. Yawmuiq jeq mr gar, teulof mr-eu yawmuiq nga laer aqdui ya dzawgeuf-eu mae arlawq. Boftaq nar de khoerjeq dawqtawvluf maqboftaq nya khawf, yaerbof ardeuv taef-aer boftaq-awr nae, maeqnan paw dzaw-ir nya taef-a de, povtser-ir nya taef-a de. Teumirnae, heujawr-anr garkawv aqjeq garkawv-a laer, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv arlawq. Dirnaq, Yaqkov-eu zaqmiq nga. Nar Yaqkov-eu zaqyo heu ngae-aq 11 ghaq jawr-awr nae, zaqmiq tiq ghaq jawrle-euq nga arlawq. Hae ur-ir ma, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย Khoerjeq noeqtaq nya ma laq? Yaqkov ba aqyawf-euq aqghoe Laqbaq naeq-aer caevjawr-ir-awr nae ghoflar naeq lawr arlawq. Caevkhoeq nae ghoflar gar Laqbaq nae bi tae mi-awr nae, aerkhawf jatsaq-awr jatsaq-awr ghofle ngae-aq, or, khaqlaq-anr caevdzeur ma laer aernoeq-eu-aq, khaqhmr-anr yatanq puq-ir-a. Khaqhmr khoer-aq aqsurghaq aqyawf ardov Eqsawr arlawq. Aqyawf guv-eu mirnae Miqyaer tanqshar ngae Miqyaer dawqle-awr nae arlawq, Miqyaer-anr dawq ghaq arlawq, Miqyaer aqyawf-euq shaqpyaq myaf-anr toeqciv-awr nae, huiqghaq ghaqlar ghaqlar yacan-aq laer aertaq. Aqjeq mirnae heulof toeqciv-a laer, ardzaeq-aer caevcoer mirnae maqbi caev-eu gharduq, aqyawf-euq daefzir bi parlar-eu gharduq, aqcawq hawdoer aerdoer dur laf, hawdoer aerdoer dur. Aqcawq Kalizaq-anr aerdoer mae laq? Aerdoer mae. Jirbaq maqdawr nya nga, yarkhawq maqdawr nya nga, dawqdoer maqngaeq nya nga, maqmuiq-eu jeq maqmr nya nga laer, Miqyaer nae toeqciv-euq mirnae, maqmuiq-eu jeq maqpar mrnya-eu gar aqcawq aerdoer lar-eu ghae, Yaqkov khawf bi aerdoer mae. Aerkhawf Miqyaer cawba mirnae, Yaqkov arlawq aqyawf ardov-anr tanqpuq-ir ngae aqjeq-aq, yawmuiq paq-aer tsaqler dzoerler-awr nae aqyawf-anr aerdov-aer naeq-a, nawr jawrgar jawrle ma. Aerkhawf maqjawr-ir-aq. Nar aqyawf ardov naeq-aer maqjawr-ir taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer nae aqyawf aqda-anr nae ba Laqbaq naeq-aer maqcaev jawr-ir ngae, Miqyaer tanqpuq ngae, Beqdeqlar-anr ghoflar ma laer aer-eu khoer maqghof keuv-ir-aq. Beqdeqlar-anr jawrkeuv-ir caeq maqjawr keuv-ir ni, Sheqkmq laer kur-eu muiq-eu dawqpae, Miqyaer maqjan jawvlaf ni daef-eu tsawrhaq deuq-euq muiq-eu jawr-ir-aq. Aer khoer mae, jawr-ir paq-aer maqghae gar jawr-ir-awr, cawqtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq nae cawqtaf arlawq. Yaerbof aqjox aer la, Jaceuq-eu deuvma 26 deuvzaq 4-anr nae 5-eu lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar maershuir shuir-eu tsawrhaq naeq-aer maqnuir taf-a. Ngar jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq naeq-aer khawf maqgawf ler-aq. Ngar yawdoer jeq mr-eu deuq uiqler-eu gar byae-awr, ngar yawcawv jeq mr-eu deuq naeq-aer dawqnuir maqnuir taf. Haeq Daqbir-aq teunavni nuitsaev-anr nga arlawq, maqtsaq maqdawr maqmuiq maqshawr-eu deuq naeq-aer maqcawq taf laer. Aqjeq mirnae aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 33 aertaq-euq, maershuir-anr taqtawv ler de. Cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. Tiqkawv lawr tiqpov siq. Maershuir-anr taqtawv ler de. Cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. Haeq teumirnae mae. Jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-eu, cawq paq-aer maqghae gar maqya cawq-eu. Aqjeq mirnae aernar, cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. De teumirnae, aqsurghaq naeq-aer cawqle aqgeu gar jawrle laer yawkhav khav yanr-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. De cawq pov-eu heu khawfni, de, ardanq bae-eu ghaq guiqlanq shar-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq taf haw yawbya yawlaq-anr, yawzaf yawzanr maqngeur, yawbya yawlaq-aer bafmaf-aer nyiq ghaq yawkaq taef-aer maqngeur, bafmaf guiqlanq shar cawqcawq taf haw. Smr jeq tiqjeq-aq, maqtaeq ni dawq taqtaeq. Sanqbof dzaw nar sanqbof dzaw jir. Gar mr dzaq khawf dawr nar ardeuv artiv jav ma nae danlar-euq laer maqdanlar-eu khoer-aq taqtaeq. Uiqtiv tiqtiv, uiqtaeq tiqtaeq aqdir gaq-eu nga laq laer tser mr haw. Aqyawf ngaq-anr aqdir gaq-eu nga laq, ngar aqyawf-anr aqdir gaq-eu ma laq. Tiqkhaer larkhaeq nuinoeq nuilov hawr nuikhanr taef-aer taqbi pyeuf de. Haeq khoernar leq-ir nya, teq-ir nar. Teumirnae, aqdui khoerjeq yawjeq majeq noeqmawr haw, ngar aqdir gaq ma laq teu. Kuirkhaeq khaeq-ir ngae, lafcawv cawv-ir ngae, myavbaef baef-ir ngae, naqbawq bawq-ir ngae khawf gaq ma siq laq. Khoerngae keuv khawf gaq ma laer nar, ngaq tiv tiqtiv-anr le keuv nya taef-a. Oermr bar dzaq-eu de. Teumirnae taq tae, oermr bar dzaq-eu nar, aqbur aqli daef taf yuf taf-eu heu-aq, Miqyaer-euq lafsawq tiqjeq pyeuf-a. Miqyaer-euq aqdui tsawrhaqzaq-anr bifnaeq-eu lafsawq. Teumirnae, maqzmq cawv maqzmq jawf nar yawjawf jeq maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif-eu tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae, dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer laer tiqkawv lof tiqpov par maqtiq nyiq smr. Jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรจะอยู่ด้วย Arlawq haeq nymq-mr ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 1-anr nae gui ka ghae ma. Tiqnan keuvlar ngae, Yaqkov-anr bawnaeq-eu, Leraq-euq zaqmiq Dirnaq, Kaqnaq mirtsaq-euq zaqmiq aqbur deuq jawr-eu gar dawqdae ghaqler-euq mae. Khoerngae, mirkhanq khoerkhanq-eu dzoeqda Hiqbir tsawrhaq Haqmawr-euq zaqyo Sheqkmq, Dirnaq-anr yamawr ngae, dawq yuf-awr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-euq mae. De, Yaqkov-euq miqzaq maqhuiq ghaq Leraq laer kur-a. Nar, Leraq-anr nae daefle-eu zaqyo kof ghaq jawr-a. Hawr nae zaqmiq tiq ghaq Dirnaq laer. Nar teumirnae haeq Dirnaq maqsiq aqjeq mirnae Kaqnaq tsawrhaq aerma, khoergar jawr-eu Sheqkmq meuq-eu tsawrhaq naeq-aer le-eu maqsiq. Tiqdzer dzaq-aer nar, aqyawf-euq maernmr, arlawq, khoerjeq aqbur taef jawr mir paq, arlawq, maqngeur nar yawbyawq mirnae lawq maqsiq. Haeq aqcawq muiq-a gar, aqcawq byawq-a gar, haeq shir aqcawq khoerdawr gar, khoerdawr gar, khoermuiq gar laer aqyawf maerjir jir-eu mirnae le-euq lawq maqsiq. Ardov deuq aqjeq maqlav nav-eu nga. Aqda deuq taqle laer aqjeq maqaer nga. Aqma deuq lawr. Aerkhawf haeq, Dirnaq aqyawf Miqyaer maqjan deuq jawrgar le-awr nae cawqler ngae, khoermeuq-eu dzoeqda Sheqkmq laer kur-aq, Sheqkmq laer aernar narkhan laer aermawf nga, arlawq. Maqsiq, narkhan myavpyawq ciqpyawr nae can maqngeur, narkhan paw ciqpyawr nae can mawrhaw baf. Aqyawf-euq daefzir khoermawr lar, arlawq. Maeqshi paw yawbya yawlawq-aer yawmuiq jeq mr tsaeq, narkhan paw yawzanr yawzaf-anr maqtsaq-eu jeq aqjeq mr-aq, jawvlaf ni ghae-eu jeq. Dirnaq-anr dawq-awr yaeqbawq saerlu-aer jan-aq, ข่มขืน Dirnaq. Haeq teumirnae mae, aqdui jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-eu, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr maqya cawq ni yayanr-eu, arlawq. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1 jeq laer-a tiq nyiq smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnoer-a. Dirnaq irkanr jawr-eu laqkhaq maqcaer mirnae, guiqlanq huiq-eu aernar laqkhaq caer-eu aer de, laqkhaq caer-eu jeq pov-eu yanr maqngeur gar pov-ir-a. Aqjeq mirnae aernar, hae, tsawrcawv-eu maeqbawq nuinoeq bifnaeq lar gar, iqbaxzaq garma-anr aqjav jav-eu, arlawq, yawdoer jeq maqmr nya-eu tsawrhaq-anr aer doer-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq lar gar yanr de. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย De, dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni aer-eu, tsawrcawv deuq-euq cankawv-anr taq urler, tsawrdoer-euq garma-anr taqcan-ir, garma khoerkanr-anr gar jawrjawr-awr, garma khoerkanr-anr taqcan, khoerkanr nae ciqpyawr-awr candzeur ghae-awq. De, maqmuiq-eu garma, maqmuiq-eu cawq, maqmuiq-eu jawrduq-anr gar jawrjawr-awr nae candzeur ghae-awq. Taq urler, taqcawq-ir. Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer can-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq-euq cawq-aq, yacawv-ir taef-a. Teumirnae, zaqsiq tsawrganr anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae de. Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq arnavni dzawrgawr ma laer aerkhawf haeq-eu mae. Aqdzawq arganr pyeuf-eu de. Arnav laf, arnav teq, arnav nyir nga laer maqpoeq maqlawq nga laer aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr jan nar haeq khoer mae. Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr zataq-awr nae yawdaef daef-eu de. Teumirnae, haeq Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 20 heu tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer can-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq-eu cawq-aq, yacawv-ir taef-a de. Tiqdzer dzaq-anr aernar, Yaqkov sheuqkmq-eu dawqpae jawrler-euq mirnae, Dirnav cawqpaq-aer maqghae tsawrhaq laer cawq-awr, jawrpaq-aer maqghae gar jawrler-euq mirnae, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 33 aqjeq laer aer-a laer, cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 tiqjeq smr, nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu. Haeq teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer yawmuiq yawshawr shawr-aer daef gar aqdui yacawq mae de. Teumirnae ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq-aer ghae, nuima tsawqpaf ir paq-aer zawr shaq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu. Arlawq, aqjeq laer ya dzawgeuf-a laer, tiqjeq smr, jawrpaq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawqpaq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย Arlawq, teu-aq dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq. Nymrpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้ Tiqkawv lof-aer ma de dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqnyiq smr, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่เป็นความรักแท้ Arlawq, hae, sheuqkmq khoerghaq Dirnaq-anr yaeqbawq saerlur janrnaeq khoer aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. Khoer-aq, shiqshaq nuinoeq, shiqshaq-eu nuilov, shiqshaq-eu nuikhanr taef nga. Khoer-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. Aqdir gaq-eu jeq-aq, khoerlof-aer maqghae ghaq. Dawqdaq, dov-ir sanqbof arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 14 aer-eu, Nawr aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqjoe laer aertaq. De, khoerjeq teu yawqha-euq miqzaq-anr maqngeur nae, aqcawq naeq-aer aqsurghaq naeq-aer banq lawq-awr khawf, banq-awr joe-eu jeq pyeuf mae de. Tiq, yawbanq-a. Nyiq, tanrjoe bae-eu jeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae, haer khoerghaq tiqghaq paq-eu miqzaq, tiqghaq paq-eu khaqdzerzaq beu, nawq nae daegeuf-eu teumirnae, nawr mrbanq-eu taef-aer maqngeur-eu tanrjoe bae-eu jeq pyeuf-a. De teumirnae, hae, meuq heu meuq mirkhanq heu khanq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu meuq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirkhanq pyeuf-awr nae yawflaf ni daef gar yamawr-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 28 aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, zaqmiq aqbur-anr haw-awr banq mawf joe mawf-eu nuima anr-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuima-euq lafkhoer zaqmiq aqbur khoerghaq naeq-aer banq-awr joe ghaq-euq mae. Teumirnae yayan-a de, iqnan mar ngar dzaeq awq gar nae-aq arlawq, internet paw maqmuiq-eu arbar, maqshawr-eu arbar, haeq teu murjur jur lar-eu, maershuir shuir lar-eu, jaqmyawf myawf lar-eu, shiqshaq-anr lavlur lar-eu, lavlov lar-eu teu, yan de, zawr laeq nga, zawr ca nga. Aqjeq mirnae aernar, teu baqdanae maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, banq-awr joe-eu jeq, banq-awr mr-eu jeq dovlar gar yamawr-eu mae. Haeq khoerjeq yawqghaq navluf-anr haeq heu bisiq nya mawf nya. Aqbur deuq mar ngar dzaeq de, tiqghaq paq maqtsaq-eu lafkhoer, maqshawr-eu lafkhoer, hawlar ngae, toeqciv lar ngae, haeq heulof janr-awq. Tiq, caev-awq. De yanr, aqdui Miqyaer-euq zaq, Kalizaq maqngeur-eu deuq lof-aer maqpar ya ghae-a. Yanr de, tiqghaq navnav arza za-aer laer, aqlaf-anr laer toeqciv lar ngae, haer tiqjeq maqghae nga laer nar laer, aqlaf-anr nyaef, nyaef nyaef-aer uqduq nyaef, bafpur nyaef, yanr de. Ardanqbae ngae nae ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม Uiqlaf tsaftsaf ngae yawmuiq yawshawr khoer laer siqlar taef-a. Aerkhawf yanr khoerlof law hawr khawfni yanr, aqbur hawr aqli yawkaq arlawq, maqmuiq-eu lafkhoer maqshawr-eu lafkhoer toeqciv lar nga laer nar caev-awq. Caev taef-aer maqghaq ni, maqcaev dzeur nya nar khawf gurkhar le-awq. Maqgeu, taq toeqciv lar, taq nyaeftaeq lar. Haeq heu zaqdeuq-anr jir maeqnaeq de. Heulof yajanr nga laer maqmuiq maqshawr-eu lafkhoer maqgeuf nya. Smr jeq tiqjeq-aq yanr-awq. Heulof ghae-eu tsawrhaq-anr yanr, aqjox heulof-aer anr nga laer gar jawrjawr arlawq. Oeq jeq tiqjeq-aq dawqdzawr mr-awq. Aqyuif aqtsu-anr khoerghaq heulof-aer ngaeqlar, heughaq heulof-aer toeqciv lar, heughaq heulof janrlar laer yawbya yawlawq-aer jav-eu lafkhoer ardzaeq maqbi dzeur ni, sheuqkmq maqya pyeuf-ir ni de, dirnaq maqya dovlar ni de, yaqyan maqngeur nar maqgeuf nya. Arsaq saq hmq-aq, zaqdeuq-anr maeqnaeq. Haeq heu arlawq toeqciv lar laer ghae ngae maqshawr, maqmuiq maqshawr-eu lafkhoer toeqciv lar laer ghae ngae, aqjeq jeq yajanr nga laer tiq, nyiq, guv-awq, smr, yanq, oe, dzawr-awq, ngaq, maeq-awq arlawq heu maqtsaq laer. Teumirnae aqdui maqdzawgeuf maqkhmq taq nar maqgeuf nya de. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 lafkhoer tiqkawv lar tiq nyiq smr, nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr gar jawrjawr-awq. Shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, tsaq-awr dawr-eu jeq, jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq heudeuq-anr laejae-awq. De teumirnae, maqmuiq maqshawr-eu gar gar jawrjawr-awr nae, yawmuiq yawshawr-anr taf-eu jeq-anr ya laejae-a de. Gaq-eu oeq jeq jav, ardanq bae-eu jeq-aq, storges. Arlawq, shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir tiq maernmr, aqdmrma paeqzaq mirnae shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq. De gaq-eu jeq haeq-eu gar nae bae-aq, aqyuif aqnyir gaq-eu yawzif nar, lafnyir paw gaq-eu nyiq jeq tiqjeq-anr dov-ir ngae khawf yawmuiq mae. Cawqcawq taf-eu, phileos, cawqcawq taf-eu gaq-eu jeq, nuinoeq tiqgar dur-eu cawqcawq-eu jeq khawf yawmuiq-aer cawq nya. De teumirnae shiqshaq taf-eu jeq gaq nya, cawqcawq taf-eu gaq nya nar, smq tiv tiqtiv-anr aqbur aqli nar, eros, arlawq, eros gaq-eu jeq khawf gaq nya, gaq nya mae. Aerkhawf hae, teumirnae irkanr paw yawqha-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma, yawqha cawq naeq-aer cawq maqcawq nya nar mar ngar dzaeq, yawqghaq ghaq-aer yanr haeq heugar aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae maqcawq nya, maqzif ni maqshawr-eu jeq dovlar gar. Aerkhawf gaq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq-aq, Miqyaer gaq-eu jeq, aqgaqbae gaq-eu jeq nae, heu Miqyaer gaq-eu jeq uvlar-awr nae, zawqjir gaq-eu jeq khawf byanlar, cawqcawq-eu gaq-eu jeq khawf byanlar, aqbur aqli miqsawr yozaq gaq-eu jeq khawf byanlar de. Teumirnae hae gaq-eu heu aqbur aqli gaq-eu jeq taef-aer maqya bipyeuf-ir-a. Shiqshaq nuikhanr taef-aer maqya bipyeuf-ir-a. De shiqshaq-eu haeqgar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof par-aer ma arlawq, dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้. De teumirnae haeq heu gaq-eu jeq heu aqdir gaq-eu jeq nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae aqyuif aqnyir dmrma gaq nya, cawqdeuq-anr khawf gaq nya nga laq laer, khoergar nae khawf siqlar-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 3-anr nae gui ka ghae ma. Sheuqkmq-eu nuima-aq, Yaqkov-euq zaqmiq Dirnaq-anr mawf duidui ler taq-awr, zaqmiq aqbur zaqguq khoerghaq-anr gaq-eu mirnae, nuima sarlar paq-aer ghae-eu dawq nanqyuni ngaeqnaeq-eu mae. Taqgeur siqsher. Yawmuiq dur mir-a heu beu. Aerkhawf aqdir gaq-eu jeq mae laf? Dawqmuiq ngaeq-awr nae gaq-awr nae cawqtaf-euq mae laf? Oermr bar ghaq mae laf? Oermr maqbar. Haeq heu mae de, maqmuiq-eu jeq janrlar-eu tsawrhaq, or gaqma de laer shawr tsur-awr nae, yawdoer janr-euq khoer yawdoer maqgeuf ni gaq-eu mirnae janr le laer, haeq heu jaqmyawf dovlar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuikhanr, aqyawf-euq nuilov, aqyawf mr ghae ghaq-anr nae hawni-eu gaq-eu laer aerlar-eu teu maqtsaq arlawq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a laer uqshoe aer ma arlawq. Deuvzaq oeq, khoermirnae, Sheqkmq aqyawf-euq aqda Haqmor-anr ngaeqcawq-awr aer-eu, Ngar zaqmiq aqbur zaqguq heughaq-anr bisheuq naeqlaf-awq. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq zaqmiq maqshawr ni bipyeuf-ir-euq garkawv yagaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqyo deuq daega-anr aqyawf-euq jeqzaq bo-ir jir-euq mirnae, zaqyo khoerdeuq maqghov lar-euq khoerkeuvni, Yaqkov ciqcurni jawr-euq mae. Hae, Sheqkmq nga laer mae, aqyawf aqda-anr sharler nga, ngaeqcawq-ir naeqlaf laer. Nar garkawv heu, arlawq, Dirnaq yaeqbawq-anr bijanr-euq Yaqkov yagaq-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq maqjanr ni aqyawf-euq aqli ba jeqzaq bo-ir gar maqghov lar-euq khoerkeuvni tiqjeq maqjanr ni sarsuq ni ciqcurni jawr-eu mae laer aertaq-euq arlawq. Hae, heugar te, maqsiq aqdui lawnmr aqjox ya. Nuima paer mae laer khawf maqaer-a le. Nuima paer paq-aer ghae ngae nuima paer-eu jir yapaer nya de. Gaqma laer bisiq teu-aq nuima yapaer nya. Aerkhawf nuima paer-eu baqdanae iqbax yamr-eu laer maqngeur de. Yawtsaq jeq bidov larni maeqhu paw par gui-eu ma deuvzaq khof. Khoerngae, Sheqkmq-euq aqda Haqmor Yaqkov jawrgar ir-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqcawq-ir-euq mae. Khoerngae, Yaqkov-euq zaqyo deuq garkawv khoer yagaq-awr, daeyar-anr nae ghoflar-euq mae. Aqyawfmaf nuima cawv-awr nuima paer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sheqkmq maqmr khmq-eu jeq mr-awr, Yaqkov-euq zaqmiq naeq-aer yuf-euq mae. Khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr daqga-eu jeq mrnaeq-euq mae. Yaqkov navmaqtser Dirnaq-anr gaq-eu-aq, aqyawf-euq aqmanr deuq ardov deuq nga laer parmawr lar arlawq. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf aqjeq-aq nuima cawv-eu, arlawq, Dirnaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae yabi dov mawf-eu, Dirnaq-anr noeqkeuv-awr, aerkhawf nuima paer-eu, nuima paer-eu nar khoerdeuq ngaq-euq dmrma-anr, ngaq-euq aqnyir-anr heulof-aer aqjeq ghae janr nga laer arlawq, deuvzaq yaef-anr nae. Khoerngae, Haqmor aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq zaqyo Sheqkmq nawq-euq zaqmiq-anr mawf duidui ler-euq mirnae, aqyawf-anr bi danqdzaq lar-awq. Aqdui-euq yawkaq oermr bi bar dzaq kar-eu. Nawmaf-euq zaqmiq deuq ngamaf-anr bi danqdzaq lar-awr, ngamaf-euq zaqmiq deuq-anr nawmaf sheuqdanq dzaq-awq. Arlawq, nymr pov hae, Haqmor Sheqkmq-eu aqda Yaqkov-anr aernaeq-eu arlawq, aqkar nar, ngaq ha-euq zaqmiq nawq ha-anr bi danqdzaq ler-awr, nawq ha-euq zaqmiq ngaq ha sheuqgeuf nyani laer paraer-eu deuvzaq tser-anr nae. Khoernar, ngamaf naeq-aer jawr-awq. Ngamaf-euq mirtsaq nawmaf-euq maeqshi jav-eu nar, nawmaf mrdzaq khawf dawr-awr, jeqgaf jeqka mr-awr, mirtsaq khawf nawmaf-euq bipyeuf lar-awq. Khoernar, Sheqkmq Dirnaq-euq aqda hawr-eu aqmanr aqda deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr haw-awr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngar nawmaf kharaer-eu jeq bifnaeq ma. Zaqmiq aqbur zaqguq heughaq ngaq-anr anaeq laf-awr bi danqdzaq lar-eu ngeur nar, ngaq-anr miqshuif-eu arpoeq hawr-eu lafsawq yawkhav-aer sharpoeq-awq. Ngar nawmaf kharaer-eu lof-aer bifnaeq ma. Yawmuiq-eu dur nya. Aerkhawf aqjeq laer aermawf nga. Ngar nawq-euq burzeur ma. Tsawrhaq teu anq-anr zeur-eu gharduq mae laf? Maqngeur-a. Arlawq, aqyawf gaqnya laer aer-eu khoer-aq, aqyawf pyur jav ma, aqyawf janrnya ma laer noeq nar, arsaq saqlar ngae-aq, irnov parmawr lar mae de. Aqyawf ha paeqzaq, arlawq, Yaqkov paeqzaq-anr aqjox-aer shuvgeuf-eu ya aer lef nar, muir-eu ghaq naef saqdaq nga. Miqyaer nae Aqbyaqhaq Yaqkov ircav, Miqyaer nae Aqbyaqhaq irtsav Yaqkov-anr zmq-eu laer laeqhmq taq-eu khoer tsuif lav tsaev-awr nae, Miqyaer nae-euq laeqhmq taq-eu arpyar khoer maqbi pyeufler-eu gharduq arlawq. Teumirnae, haeq heu mae, yanr de. Aqjeq mirnae, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่นั้นไม่ใช่เป็นความรักแท้ arlawq. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16 aer-eu, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. De, nuikhanr khar noeq khar lov lof-aer mr-eu nuima huiq-eu lafkhoer pyur bifnaeq nya. Kharshar mawfshar-aq, arpoeq kharshar-eu lof-aer bifnaeq ma laer nuima huiq-eu aqyawf nuikhanr, myavnuiv-eu nuikhanr, shiqshaq-eu nuikhanr aqyawf mr-eu laer ghae-eu khoer-aq, aqjeq mrbanq la laer aernar, Miqyaer nae tsawrhaqzaq, zaqmiqzaq, zaqyo aqli, zaqmiq aqbur, miqsawr yozaq gharduq bae ngae nae aqjox-aer baetaq nga. Ardanqbae-eu deuvma 2 deuvzaq 23 nae 25-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqdaq aer-eu, Khoer-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir mae. Khoermirnae, zaqyo aqli-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawf-ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq luf tiqshiq tiqshaq taef-aer pyeuflar taef-a. Khoerngae, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur, aqnyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawrdo nermyawvni jawr-eu khawf, aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq maqjav. Haeq heu mae. Miqyaer-euq ardeuv artiv-aq aqjeq nga. Khaqdzerzaq yawqha-euq shaqyoeq bifpeuq-eu, yawqha-euq shaqjir bifpeuq-eu, arlawq, nuigaq khoer daefzir lawrnaeq peuq-eu khoernar aqjeq nga. Yawqha-euq aqda-anr nae ghawq-ir-awr nae, aqda-or laer arner ner-awr nae tanqshar ler maqngeur-eu, aqda-anr nae ghawq-ir-awr nae, nyiq ghaq haeq heu nga. Tiqshiq tiqshaq yuftaf jawrtaf-eu, khoerngae hawr taef-aer lekeuv-awr nae, khoerngae tiqjawr-aq, miqsawr yozaq yawkaq shafdawr-eu jeq maqjav. Arlawq, shafdawr-eu jeq maqjav. Aerkhawf haeq heu, Sheqkmq nae Dirnaq-anr janr-eu heu, heugar tsaq mae laq? Maqtsaq. Shafdawr-eu jeq, daq ga par-eu jeq, yarkhaq ja, yarkhaq dar-eu jeq dovlar taq-awr jav. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae miqsawr yozaq zawqjir tiq-eu garkawv-anr tafler-awr nae Miqyaer-euq nuima tsaq-eu gar maqtsaq-eu mirnae, maqpae ler-eu mirnae, cawqpov-eu arlawq, ardanqbae-eu jeq-aq, zaqyo aqli ghaq nuikhanr shir-eu nuima tsaq-eu yageuf mae. Aerkhawf zaqyo aqli taef-aer maqngeur-eu, zaqmiq aqbur ghaq, haeq heu kawv-anr zaqmiq aqbur nuikhanr shir mae laq? Nuikhanr maqshir-a. Yaeqbawq saerlu-aer bidawq-awr, yaeqbawq saerlu-aer bijanr-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu, aqma aqda, aqma aqda aer-eu-aq, aqli ghaq-euq aqma aqda taef-aer maqngeur-eu, aqbur ghaq-euq aqma aqda, haeq ardeuv artiv teu-anr maqtsaq nar, aqyuif aqnyir deuq, haeq Dirnaq-eu ardov deuq, aqjeq-a laer, nuima cawv-awr nuima paer-eu mae laer aertaq. Nar huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapyeuf-a de. Haeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq haeq heu mae. Aqli gharduq aqbur laeqhmq taq, aqbur gharduq aqli laeqhmq taq-euq yaeqbawq saerlu-aer aryamq maqtsaq lar-eu gar, ardeuv artiv maqtsaq gar janr-euq teu-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. Aqjeq pyeuf-a laer, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 arlawq aer-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tsawrhaqzaq nae kharmr-euq iqbax-aq, mawrdo-euq lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. De, aqbur aqli garkawv heu laeq-ir nar, aqcawq-anr yawqjeq yawq-anr mrlaeq-eu navmaqtser, yawqha-euq mawrdo-anr laeq-eu jeq pyeuf mae. Yawqha mawrdo-anr mrlaeq nar mar ngar dzaeq, aqcawq-anr mar ngar dzaeq maqmr laeq paq nga laf arlawq. De teumirnae, haeq aqbur aqli heu garkawv-anr tafler nae Miqyaer-euq dawqsawr maeqnaeq laf-a de, yawshawr shawr-aer yadaef-a laer teumirnae, zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer nae shif dawq tiqdawq-anr taqbanq taqjoe laer. Haeq heugar Sheqkmq de mrlaeq-eu heu-aq, zanrdawq khofdawq 10 dawq lof mrlaeq luf gar yamawr-a. Ardanqbae-eu dawq-aq, Miqyaer-anr, Miqyaer laer maqsawr. Tanqpanq maqmawr kawr, aerma khar noeq khar dov teu-aq tanqpanq maqmawr kawr nga. Aerma, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu maqbaw jawrnan, lanqdawq jawrnan maqtawq. Aqma aqda-anr yawzeu maqbaw-eu haeq hawsher. Nar tsawrhaq-anr saef-eu jeq dovlar nae irnov yamawr ngae, nar banq-awr joe-eu jeq. Khoertaf nar jaqmyawf myawf-eu jeq dovlar arlawq. Khoertaf nar aqjeq nga. Dirnaq-eu ardov deuq nae Sheqkmq meuq-eu mrmyawf khawf deuvgeuf gar yamawr-a arlawq. Teumirnae, Dirnaq hawr-eu ardov deuq garkawv-anr nae dzawgeuf, nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ Tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ De. Smrkhoeq-eu maeqnan jaqmyawf caw-a laer aer-eu, smrkhoeq khoeq-anr nae jaqmyawf myawf-awr nae tsaqlar nya mae laq? Yawqha mrlaeq-eu khoer aqcawq-anr daeqlaef nae garkawv tsaqler nya mae laq? De, iqbax tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq caw-a yaqyanr-a. De, maqtsaq-eu tiqjeq-eu maeqnan maqtsaq-eu yawqjeq yawqmr baqdanae maqtsaq-eu jeq maqdov lar nya. Haeq heu nymq-mr nae yawluiv luiv-aer ya aer nar, Sheqkmq nae mr-eu khoer-aq maqtsaq. Dirnaq-anr yaeqbawq saerlu janr-eu. Aerkhawf, aqyawf-euq ardov bawqbawq nae Sheqkmq meuq-anr jawr-eu khoer, aqli deuq-anr bawkhov maeqdzaq bi yaeq-awr smq nan tiqnan-anr saefdzae jir-euq khoer khawf maqtsaq arlawq. Teumirnae, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya laer arlawq. Sheqkmq-eu yawlaeq aqjeq jeq la laer aernar, nuigaq maqngeur-eu nuikhanr uqsoe aer-eu luf arlawq. Nuinoeq nuilov nuikhanr jawr nae yaeqbawq saerlu ghae mae. Nuinanq nuiyu maqngeur-a, nuima huiq-eu lafkhoer armyavni shar le bif nya. Tsawrhaq-anr zeur nya-eu lof-aer, nuijan maqngeur-eu nuijeq, aqyawf ha bawkhov maeqdzaq yaeqlar maeq de. Aerkhawf nuijan baqdanae maqngeur-a. Yaqkov-euq paeqzaq-anr shuvgeuf jir-eu, sheuqgeuf jir-eu, aqyawfmaf jav-eu jeq yurgeuf-eu laer, Dirnaq-euq garkawv nyaef suf-eu, nyaef byov-eu, lavmiv-eu laer, oe jeq tiqjeq-aq, yawbya maqngeur-eu yawzanr arlawq. Dirnaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-eu, yawmuiq maqngeur-eu yawdoer arlawq. Yawmuiq muiq-aer maqngeur-eu yawdoer jeq ghawqmyani dovlar-euq mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 19 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, lafpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq gar ma. Ngar janrkhof naeq ma. Haeqgar yawshuir shuir-aer lafov taef-aer boftaq-euq teugar tiqkawv lof tiqpov par guima tiq nyiq smr, lafpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq gar ma. Ngar janrkhof naeq ma. De, การแก้แค้นเป็นหน้าที่ของเรา เราจะแก้คืนให้เจ้า Teumirnae, aqdui-anr nuima janr nar naeqlaf-eu, janr mrlaeq naeqlaf-eu heugar de, yawqha-euq nuikhanr yawqha nuinoeq geuf-awr nae janrkhof-eu, lafpov povkhof-eu laer taqghae laer aertaq arlawq. Miqyaer dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aer-eu, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq-euq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Nuima zawr narlar nya khoerjeq tiqpov navnav yagaq-a. Arlawq, Kalizaq maqngeur-eu deuq, saqlaq-awr, nawmaf Kalizaq teudeuq mae, cawqtaf doer dzaeq-eu laer aer-a le. Aqjeq mirnae aernar, haeq heu kharngeur-eu jeq, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser doer-awr, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser yawf-awr, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser myawflar shuirlar, iqdaeq iqcaeq jav nga jeq. Teumirnae, haeq heu Miqyaer-euq zaq yaqyan deuq, haeq heu Yaqkov-euq zaqdeuq lawr, Dirnaq-euq ardov deuq, aqyawfmaf mr-eu baqda mirnae jawrlawr jawrlawr, sarkir maqpar kamq nya. Arlawq, sarkir maqpar muiqni pyeuf-ir shawq-a. Arlawq, Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 12 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq-euq gharduq tsaq-eu gar dur-eu garma tiq kanr jav-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae-aq, shir-eu gar saqler-eu garma mae. Arlawq, aqjox-aer shir-eu gar saqler laq laer, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 34 deuvzaq 13-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Sheqkmq aqyawfmaf-euq dmrma Dirnaq-anr maqshawr ni bipyeuf-ir-euq mirnae, Yaqkov-euq zaqyo deuq Hamor hawr-eu Sheqkmq aqnyaf dazaq-anr maershuir shuir-eu dawq ngaeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawfnyaf dazaq-anr aernaeq-eu, Ngaq ha maernmr-euq dmrma heughaq bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu tsawrhaq-anr maqbi danqdzaq-ir nya. Khoerlof-aer bi danqdzaq-ir nar, ngamaf-euq gharduq shafdawr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq tsawrhaq ngamaf lof-aer pyeuflar-awr, zaqyo aqli deuq dawqtawvluf bawkhov maeqdzaq yaeq jir-awr nae taef-aer, ngamaf nawmaf aer-eu lof-aer geuf ma. Arlawq, Dirnaq-euq ardov bawqbawq Hamor hawr-eu Sheqkmq-anr jaqmyawf myawf nga, maershuir shuir nga. Aqjeq laer shuir naeq nga. Or, ngamaf-euq zaqmiq bi danqdzaq lar nya. Ircuf ya shawr-a de, khoerngae ircuf shawr maqngeur nga. Bawkhov maeqdzaq yaeq nga. Arlawq, bawkhov maeqdzaq yaeq nar, haer yawmuiq dur mya teu arlawq. Yawmuiq dur mae. Aerkhawf, aqdir bi janlarni maqngeur-eu maershuir shuir-a laer aer mya lar. Tiqdzer dzaq parya aernar, Sheqkmq hawr Hamor aqyawfnyaf dazaq khawfni aqdir janlar maqngeur-eu, Dirnaq ya sheuqgeufni laer noeqtmq-awr nae, tiq ghaq tirghaq maershuir shuir-eu jaqmyawf myawf-eu jeq jav-euq mae arlawq. Deuvzaq 16-anr nae gui ghae ma. Khoerlof-aer janr nar, ngamaf-euq zaqmiq nawmaf-anr bi danqdzaq lar-awr, ngamaf khawf nawmaf-euq zaqmiq sheuqdanq dzaq taef-a. Khoernar, aqdui tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, ngamaf nawmaf naeq-aer jawrtaf taef-a. Aerkhawf, ngamaf nae aer-euq gar nawmaf maqgeuf coer-aer, bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar, ngamaf-euq zaqmiq heughaq sheuq-awr dov-ir ma. Khoerngae, Hamor hawr-eu Hamor-euq zaqyo Sheqkmq, aqha maernmr-euq dawq-anr nuima tsaq-eu mae. Khoermirnae, aqli zaqguq khoerghaq Yaqkov-euq zaqmiq-anr mawf duidui ler taq-euq mirnae, nyinaq nyinaq-aer maqjawr ni aer-euq lof-aer mr-euq mae. Sheqkmq-aq, aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanq-euq lafkhoer nae aqcawq navmaqtser taqhuiq paq-aer ghae-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Arlawq, aqcawq navmaqtser yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu ghaq khawfni, heulof-aer doer mar-iq nuideuq mar ngar dzaeq arnav par doer, arnav par dza paq nya. Arlawq, de tiq ghaq tirghaq maershuir shuir jaqmyawf myawf-eu dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr mae. Maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ Uqshoe Sheqkmq nae mr-euq yawlaeq aer-eu ma. Nymrpov-aq, Yaqkov nymrjir-euq yawlaeq-anr haw ma. Ardanq bae jeq aqjeq-a, Miqyaer maqaer keuv taq. De, ardanq bae sanqbof deuvma 34 dawqtawvluf tiqgar-iq Miqyaer laer tiqpov taef-aer khawf maqaer keuv taq. Teumirnae Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni aqjeq-anr dawqpaeq taq-eu jeq nga. Yawqha yawqha, yawqjeq yawq-anr, pyurshuir myawqganq-anr lawr maqsiq heugar, jeqzaq ya cu gar lawr maqsiq aqjeq-anr taqhuiq taq-eu lawr. Aerkhawf Miqyaer-anr maqngeur nga. Nyiq jeq tiqjeq, jaqmyawf maershuir shuir-euq mae. Arlawq, hae, bawkhov maeqdzaq yaeq-awq, Dirnaq bi danqdzaq le ma laer, heulof-aer aermawf-eu mae laq, heulof-aer aermawf-eu maqngeur-a laer aqduimaf siqnya ma. Arlawq, yawmuiq jeq zmq-awr yawdoer jeq mr-euq mae. Yawmuiq jeq khoer-aq, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu teu-aq yawshawr jeq pyeuf-a. Yawmuiq taef maqngeur, yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-eu khoer, khoer yur-awr nae jaqmyawf myawf-ir-eu maershuir shuir-eu. Yandeq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Kalizaq aqbur-anr sheuqmawf mirnae Kalizaq geuflar ma laer, Kalizaq geuflar-eu zawr kawr-aq, jancoer paq-aer ghae mae laq? Taq taeq de. De, teumirnae, haeq heu mae, yawmuiq jeq yawshawr jeq zmq-awr nae maqmuiq-eu jeq geuf-eu laer ghae-eu aer ma. Nyiq pyawqluf, kakhof-eu jeq zani mr. Hae, bawkhov maeqdzaq yaeq nar Miqyaer zaq pyeuflar mae. Miqyaer zaq pyeuflar-eu teu bawkhov maeqdzaq yaeq-eu mirnae laf laq? Mr-eu shar mirnae kakhof-eu jeq za laf laq? Maqngeur-a. Jan-eu mirnae, arlawq, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za, kakhof-eu jeq za-eu mirnae mrdov laf-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf haeq heu-aq, aer ma, Nawr bawrkhov maeqdzaq yaef nar kakhof-eu jeq za mae laer aer-eu lof-aer dur-eu mirnae, yayanr-a de. Ircuf shawr-eu mirnae taef-aer, uqduq tanqnymr ir-eu mirnae taef-aer, aqma aqda Kalizaq mirnae taef-aer kakhof-eu jeq za-eu maqngeur. Nawr ngar aqdui yawqha yawqha Miqyaer-anr yajan-a. Arlawq, Yaqkov nymrjir yawlaeq ngaq jeq tiqjeq jeq nga aernar, zanrdawq khofdawq mrbanq-eu mae. Garkawv heukawv, zanrdawq khofdawq tserdawq luf mrbanq-eu gar yamawr-a. Sheqkmq paeqzaq taef-aer maqngeur de, Yaqkov paeqzaq khawf, Sheqkmq-euq dzoeqdav Sheqkmq, meuq khawf Sheqkmq laer kur-awr, Dirnaq-anr yaeqbawq-aer janr-eu khoerghaq khawf aqjeq laer kur-a laer, Sheqkmq, meuq khoermeuq, Sheqkmq-eu maeqnan kurcawq-euq jeq nga laf maqngeur nar, Sheqkmq tsawrmyanr meuq khoermeuq-eu maeqnan kurcawq-euq jeq nga laf. Ghawqmya ghaq aer-eu-aq, Sheqkmq teughaq meuq khoermeuq-eu tsawrmyanr maeqnan kurcawq-eu taef-a laer aertaq-euq mae. Haeq khoer mrlaeq-eu taef maqngeur, Yaqkov paeqzaq khawf mrlaeq-eu gar mawrlar-eu mae. Sheqkmq paeqzaq, Sheqkmq maqtsaq-eu jeq mr mae. Aerlaw hawrkhawf, Yaqkov paeqzaq jir maqtsaq-eu jeq mr-eu gar yamawr-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 7-anr keuvni tiq nyiq smr, nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'be Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taq ta. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Yawqha yawqha tsawrganr anr-eu ma laer taqnoeq. Ya'be Miqyaer-anr guv-awr yawdoer jeq-anr gar jawr jawr-awq. Maqsiq khoer, Dirnaq yaeqbawq saerloer bi janr-eu khoer, heulof maqjanr mar-iq aqjox janr nmr mae. Maqsiq. Haeq teu mae, Miqyaer-anr ya sharpov. Yaqkov Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-or, aqjox ya janr nga, aqjox janr nmr ngaq nga, nawr aqjox bi janr mawf-eu nya laer, Miqyaer-anr narhaq lawnmr-aq, Miqyaer maeqnaeq dur laf. Maeqnaeq taef-a. De, nawr tiqghaq navnav yaeqbawq-aer janrlar gar yaeqbawq-aer janrkhof-eu teu maqtsaq-a. Aqjox janr bi janr le le aernar, haer Miqyaer aqjox aerlar-awr nae, Miqyaer aqjox aerlar, aqjox paqsiq nya lar aernar, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq taef gar, Miqyaer-anr guiqlanq yashar, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr ya narhaq-eu mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21 tiq nyiq smr, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Tiqpov siq, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Yawdoer jeq janrlar nga laer, yawdoer jeq janrkhof naeq-eu, maqtsaq-eu jeq janrlar nga laer, maqtsaq-eu jeq janrkhof naeq-eu khoer tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Maqtsaq-eu khoer maqtsaq lar nya. Arlawq, maqtsaq-eu khoer tiqbymr laeqcaeq, nyiq bymr laeq-ir-aq, tiqghaq taef-aer laeqcaeq, nyiq ghaq luf, tiqpyawq taef-aer laeqcaeq, nyiq pyawq luf laeq-ir-aq. Teumirnae maqsiq, nawr yaeqbawq saerlu-aer bi janr taq-euq nuima nar-eu nuima cawv-eu lafpov pov khof naeq janr khof naeq mawf-eu jeq javle laq? Maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya laer taqngaeq de. Miqyaer-anr tanqshar-awq. Aqjox janr nmr ghaq nga, aqjox yajanr nga laer Miqyaer maeqnaeq laf taef-a. Teumirnae teughaq dzawgeuf-eu jeq smr jeq tiqjeq, nymrpov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq de, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำจะมานำ Tiqkawv lof paq-aer ma tiqnyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำจะมานำ Haeq yawluiv luiv-aer ya aer nar, aqda Yaqkov aqda maqda-euq mirnae, yaeqbawq-aer noeq yaeqbawq-aer mr-eu aqyawf-euq zaqyo aqda dalar-awr nae dalaeq-euq mae. Teumirnae yaerbof arlawq khoerjeq Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 5-eu lafkhoer aer-eu, khoerngae Yaqkov aqyawf-euq zaqmiq maqshawr ni bipyeuf ir-euq garkawv yagaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqyo deuq daegan-anr aqyawf-euq jeqzaq bo-ir jir-euq mirnae, zaqyo khoerdeuq maqghoflar-euq khoerkeuvni Yaqkov ciqcurni jawr-euq mae. Arlawq, gardzaq garkawv dovlar ngae nyiq jeq smr jeq janrnya. Tiq, tsawqpuq lar tsawqpav lar-awr nae caeqle-eu deuvle-eu. Nyiq, caevbyov. Smr, khavle taq-awr nae jawr-eu. Yaqkov aqgeu jeq jeq nya. Khavle taq-awr nae jawr-eu, ciqcurni khavle taq-awr nae noeq maqdov ni. Arlawq, haeq heulof ghae ngae tiqjawr tsawrguv-ir taef-a, zanqler taef-a. Aerlawq hawrkhawf ni, tiqkhaeq larkhaeq, tiqpeu nyiq peu taef-aer khavle taq-awr nae jawr-eu gar aer-eu jeq mae laq? Maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, garkawv dovlar-awr arma jeq zaqboq-ir khoer-aq, arnan arnan-anr nae yacan khoer ghoflar ngae keuvni tiqjeq maqjanr ni ciqcurni jawr. Aqyawf aqda pyeuf-eu ghaq aqda bar caeq, tiqjeqpaq janr caeq, turlar-awr nae maqtsaq-eu jeq lavtsaq-eu caeq. Aqyawf maqjanr-euq mirnae arsaq saqlar ngae-aq, uqshoe aer-euq lof-aer maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq aqyawf-euq zaqyo deuq mr-eu laer laejae-euq mae. Arlawq, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, khoer-aq, aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Daeqhaer heu-aq, Yaqkov ghaq baq-eu tiqjeq pyeuf mae. Yaqkov hawr Irsaqleqlav aer ngae aqgeu ghaq dmluf-eu jeq nya heu ngae. Haer Yaqkov laer kur ngae keuv-ar, Yaqkov laer dmluf-eu mirnae, Yaqkov arlawq khavler-eu mirnae, Irsaqleqlav pyeuflar nmr-aq, Miqyaer-or, aqjox yajanr la, aqjox janr nmr ghaq nga, aqjox haw-eu tsaq la, aqjox sharnoeq-eu ghaq la laer Miqyaer-anr sharpov caeq. Aqyawf mrpar ghae jeq maqmr-a. Mrpar ghae jeq aqjeq yamr la aernar, haer Miqyaer kur-eu lawr, Miqyaer ghoe-eu lawr, Miqyaer dawqpae taq-eu lawr, aqjox janr paq nga laer Miqyaer zaqsiq dzawganr shar-eu lawr. Aerkhawf Yaqkov khoerlof maqmr-a. Arlawq, aqyawf maqsheuq ghae-a. Yaerbof lafkhoer mrpaq-aer ghae-eu ghaq maqmr-euq Aqdaq, arlawq, Aqdaq Erbav-anr sheuqghae caeq, maeqcaeq, gheu naq caeq maqgheu naq-eu mirnae, Eqdeq yarkmr-anr arsiq dzaq-awr nae tsawrhaqzaq naef saqdaq nae maershuir bishuir tawv-awr nae ya coq-ir-euq mae. Arlawq, Erlir laer kur-eu pirma tiq ghaq, aqyawf-aq yawshawr yawdawr tiq ghaq jeq nga hawngae. Aerkhawf aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq daefjawv daefcawv taq-awr nae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq yawmuiq-aer maqya shir-a, paeqzaq maqzaq-aer. Nar aqyawf nae huiqlar-euq aqyawf nae cu huiq-eu ghaq Saqmeuqlav laer kur-a. Saqmeuqlav Erlir-anr dzawgeuf mae, hawgeuf mae, khoerlof maqya janr nga laer hawgeuf-eu caeq, maqhawgeuf law hawr ngaq laer siqlar ngae-aq, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq ghae daefcawv-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu Daqbir, Daqbir yawqdzer yawq-anr nae yawqjeq yawq-aq zawr nya mae. Aerlaw hawrkhawf aqyawf-euq zaq, arlawq, maqhuiq maqnyir-euq zaqdeuq yaeqbawq saerlu-aer มีการข่มขืน arlawq, gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar. Hawr-eu hae Yaqkov, arlawq, gardzaq garkawv heu dovlar-eu heu, maqmuiq-eu garkawv, maqtsaq-eu garkawv, maqshawr-eu garkawv heu lavtsaq paq ghae-eu, yawmuiq paq-aer gardzaq garkawv shawq paq ghae-eu aqyawf maqmr ni, arlawq, aqjeq pyeuflar nga laer haw ghae ma. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 20-anr nae, khoernar, Haqmor hawr-eu aqyawf-euq zaqyo Sheqkmq, aqyawfmaf-euq meuq-euq lanrkhaeq-anr oe-awr, aqyawfmaf-euq meuq-euq tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqdui naeq-aer tsaqler dzoerler-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr aqduimaf-euq mirtsaq-euq lafkhoer bijawr-awr, jeqgaf jeqka bimr dzaq-awq. Aqdui-euq mirkhanq yawqjeq mirnae, aqyawfmaf-euq gharduq khawf jawrkhar zaganq mae. Aqdui aqyawfmaf-euq zaqmiq deuq sheuqdanq dzaq-awr, aqdui-euq zaqmiq deuq khawf aqyawfmaf-anr bi danqdzaq-ir kar-eu. Aerkhawf, aqyawfmaf bawkhov maeqdzaq yaeq-eu lof-aer, aqduimaf zaqyo aqli deuq yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yaeq-awr nae taef-aer, aqyawfmaf aqdui naeq-aer jawrtaf-awr, tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuflar nya-eu mae. Heu-aq, Haqmor hawr-eu Sheqkmq aqyawf mirkhanqzaq-anr haeqgar meuq-eu lanrkhaeq nar arhu arnan-aq, dzoerduq nga, ที่ประชุม arlawq, muiq-eu urler naeq-aer lanrkhaeq-eu gar bawqdzaq duq nuirmanq taq-awr nae, yarkhaq ja-eu yarkhaq dar-eu, bawqdzaq-eu garkawv ja sawr-eu teugar ja nga arlawq. Deuvzaq 23-anr nae, aqyawfmaf kharjawr-eu cu nya-eu jeqzaq, aqyawfmaf kharjav-eu jeq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf, aqdui-euq yapyeuf lar-eu maqngeur lor. Teumirnae, aqyawfmaf kharaer-eu lof-aer geuf-awr, aqyawfmaf-anr aqduimaf naeq-aer bijawr kar-eu. Khoernar, meuq-eu lanrkhaeq-anr khar ir-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Sheqkmq hawr-eu Haqmor aqnyaf dazaq aer-eu gar narhaq-awr, meuq-eu lanrkhaeq-anr khar ir-euq zaqyo aqli yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yaef-euq mae. Khoernar, smq nan byanlar ngae, tsawrhaq khoerdeuq bawkhov maeqdzaq yaef-eu marnar narluf ngae, Yaqkov-euq zaqyo nyiq ghaq, Dirnaq-euq ardov Smrmoq hawr-eu Leqbir aqnyaf nmr, yawqha-euq micaer shaf-awr, nuima khaqduq ni meuq-eu lafkhoer urler-awr, zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr deuvsaef jir-euq mae. Khoernar, Haqmor hawr-eu Sheqkmq aqnyaf dazaq-anr khawf, micaer miseuq nae saef-awr, Sheqkmq-euq nymr-anr jawrluf-eu Dirnaq-anr sheuq-awr dov-ir-euq mae. Teumirnae, arlawq, bawkhov maeqdzaq khoer yaef-eu smq nan byanlar nga. Smq nan teu-aq, nar dzaeqdzaeq-eu, marnar nar dzaeqdzaeq-eu ghaq maqanr ni, maqtur coer ni arpyaq pyaq-eu arnan tiqnan pyeuf ghaq jeq. Teumirnae, aqsur ghaq nga laer Dirnaq-euq ardov nyiq ghaq, yawkhav-aer dzaq-eu nyiq ghaq, aqjeq jeq laer kur-a laer, Smrmoq hawr-eu Leqbir, arlawq, Smrmoq hawr-eu Leqbir, aqyawfnyaf arlawq, aqyawfnyaf taef nmr maqngeur dur khoer kuirlaf zaqkhav aryar yar ghaq nae jawr-eu beu aqyawfnyaf maeqhuq huq-awr nae sheuq-eu le-awr nae, arlawq, zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr saef dzae jir-awr nae, Sheqkmq hawr-eu aqyawf aqda-anr khawf saef-awr nae, hae, Dirnaq sheuqkhoeq taq-awr nyaefkhoeq taq-awr nae jawrlaw hawr nga. Dirnaq sheuq-awr nae caevdov lef-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Khoernar, Yaqkov-euq zaqyo deuq tsawrshir deuq jawr-eu gar le-awr, meuq khoermeuq-eu lafkhoer jawr jav-eu jeq yurgeuf jir-euq mae. Khoer-aq, meuq khoermeuq-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq dmrma-anr maqshawr ni bipyeuf-ir-euq mirnae, aqyawfmaf-euq yawr, aqyawfmaf-euq mawrner hawr-eu, aqyawfmaf-euq manq tanqlav deuq dawqtawvluf-anr sanrgeuf-awr, meuq-eu lafkhoer hawr-eu daeyar-euq lafkhoer jawr jav-eu jeq khawf yurgeuf-eu uqtaf, aqyawfmaf sanr-eu jeq yurgeuf jir-euq mae. Aqyawfmaf-euq zaqdeuq hawr-eu zaqmiqzaq deuq dawqtawvluf nyaefgeuf jir-euq uqtaf, nymr-euq lafkhoer kharjav-eu myawqganq dawqtawvluf yurgeuf jir-euq mae. Arlawq, haer, Smrmoq hawr-eu Leqbir aqnyaf taef-aer doer-eu maqngeur nya-iq, aqyawf-euq aqnyir bawqbawq deuq jir le-awr nae, Sheqkmq meuq-anr kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf yurgeuf jir-euq mae. Heugar nae teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer tiqkawv lof par aer ma. Tiq nyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำจะมานำ Arlawq, Yaqkov aqda da-awr nae aqyawf-euq zaqdeuq-anr sheuqghae caeq maqsheuqghae-eu mirnae, aqyawf-euq aqli, arlawq, kharzir kharghae kharkaq-eu Smrmoq hawr-eu Leqbir sheuq-awr nae, arlawq, Sheqkmq meuq-anr jawr-eu zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr deuvsaef dzae jir-eu mae laer aertaq arlawq. Yarkhaq dar-eu sanqbof deuvma 17 deuvzaq 6 aer-eu, khoerngae yamq-anr Irsaqleqlav sanqpaq maqjawr-eu mirnae, yawqghaq navluf yawqha hawngae tsaq nga laer noeq-eu jeq mrluf-eu mae. Arlawq, sanqpaq maqjawr-eu mirnae, yawqghaq navluf khar noeq khar lov lof-aer mr-euq mae laer. Teumirnae or gardzaq garkawv jav-eu lar khoerngae yamq lafkhoer, arlawq, khaeq-awr khav-eu jeq, kharngeur-eu jeq, jawflaf ni ghae-eu jeq, yawdoer yawcawv myavni dovlar-euq maqsiq. Maqjawr ngae aer-awq lawr. Aerkhawf par jawr law-awr khawf, Yaqkov jawr law-awr khawf maqjawr-eu lof-aer dur-ir-euq mirnae, gardzaq garkawv dovlar-euq mae. De, ngar aernaeq nya, zawqjir-eu lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, pudae lafkhoer maqaer, mirkhanq-anr maqaer, hae, sheuqghae paq-aer ghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae, aqda da nya ghaq aqda maqda naeq nar, maqda nya-eu maqmuiq-eu tsawrhaq sheuqghae lar-awr nae, yawbanq yawlanr yawkaf yawsir-aer kharnoeq kharlov lof-aer daeflar arlawq. Tsaq-eu maqtsaq-eu aqjox janr-eu ghaq la laer aqjeq nae yadar la laer, ghawqmya ghaq puq haw mawr haw-euq jeq nae, maqsiq aqyawfmaf aqcawq khoerdov janr gar khoerdov janr mae laer aer-euq ngae dur, janr-euq dur. Dzawq sawr-euq khoerlof yagaq khoerlof maeq mae laer, maqngeur nar zanrtaq khoftaq khoerlof janr mae laer. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq zaq nar, yaerbof yaerdawq aqjeq laer aertaq la, aqjeq laer maeqtaq la. Aqyawfmaf heu janr-euq heu aqjeq mirnae maqtsaq la, maqtsaq. Yawjeq maqjeq ngar narhaq nya. Haeq heu hawr-eu ตาแทนตา ฟันแทนฟัน, myavnuiv-eu gharduq myavnuiv, seuq-eu gharduq seuq. Aer-eu hawr-eu heu aqgeu hmq doer dzaeq-a. Heu hmq aqdoer dzaeq-a de. Myavnuiv-eu gharduq myavnuiv, seuq-eu gharduq seuq aer-eu-aq, myavnuiv lavdaef-eu tiqnuiv lavdaef-eu gar tiqnuiv taf-aq maqya lavdaef khof-a. Seuq tiqseuq taef-aer diqga-eu gar seuq tiqseuq taf-aq maqya diqga khof-a laer khoer, narhaq ngae yawdoer dur nya, kaevkaev nya taef-a. Aerkhawf khmqtaq-eu jeq pyeuf-a. Nar aerkhawf heu-aq, tiq ghaq bi lavsaef bi lavcawv bi lavdoer-euq gar meuq meuq lan ni jawr-eu zaqyo aqli deuq bishir-eu aer-eu-aq, maqtsaq arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 26-anr nae 27-anr tiq nyiq smr. Ngar maeq-eu dawq heudeuq gaq-eu khawf, maqmr caw-eu aqsurghaq maqkaq, khar shuif-eu khoertav nymr tsov-eu aqdzawq argan tiq ghaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr, irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer bawlar-awr, ciqtanq ciqtuv lar ngae, nymr khoer nymr coq-ir-awr, coqpyav coqshav jir-euq mae. De, Yaqkov heu navmaqtser siqnya paq-aer ghae-eu la? Tiqjeqpaq janrpaq-aer ghae-eu la? Nawr lawr nae, nawr yamr-eu jeq, nawq-eu zawqjir lafkhoer, nawq-euq Kalizaq armur mrpaq-aer ghae jeq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer mrcaw luf ma laq? Maqmr caw nar haeq khoer mae. Siqnya-eu khawf maqmr caw nar, gardanr maqtsoeq-eu, khar shuif khoertav nymr tsov taq-euq lof-aer dur-eu mae. Arlawq, teumirnae heu-aq, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Muiqmuiq doerdoer kharmr-eu jeq, siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae, iqnan haeq gar Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu heu khawf siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Siqyoeq yawmuiq saeq-anr taq-eu heu, tiqnan-aq bawle zale-awr, tiqnan-aq muiqlar maerlar mae. Arlawq, aqjeq mirnae nar, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7-anr nae 8-aer keuvni aertaq-euq tiqjeq smr, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf bafmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-euq baqdanae buf-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Sheuqkmq maqmuiq-eu jeq saeq-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq paeqzaq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr maqmuiq-eu jeq keuvle-euq mae. Hawr nae, smrmoq hawr Leqbir ardzaeq mrdzeur maqtsaq-eu gar keuv janr-euq mirnae, aqyawfnyaf jir maqmuiq-eu jeq siqyoeq saeq-eu mirnae, irnov hawma aqyawfnyaf-anr aqjeq keuvle-eu nga. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 10 aer-eu tiqnyiq smr, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo-euq lafkhoer daef ngae, khardaef yaf-eu lof-aer muiq nar muiq-awr, doer nar doer-aer zani, Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi yayawf ler-eu mae. Deuq teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, kharmr kharshar-eu, muiq nar muiq-awr, doer nar doer-eu, Miqyaer-euq maeqshi yayawf ler-awr, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar laer, heudeuq tiqkawv lof tiqpov par bigui mawf nya. Arlawq, tiqkawv lof par gui ma de. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 12 smr, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo-euq lafkhoer daef ngae, khardaef yaf-eu lof-aer muiq nar muiq-awr, doer nar doer-aer zani, Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-euq maeqshi yayawf ler-eu mae. Aqyawf-anr yadzawr naeq ler-eu mae. Aqjeq pyeufler lar laq, aqjox la laer, Lormav deuvma 2 deuvzaq 6 aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhuf naeq taef-a. Tiqkawv lof tiqpov, Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhuf naeq taef-a. Arlawq, de khoerjeq Yaqkov sheuqkmq meuq-anr jawrler-euq mirnae khawf ca-eu mae. Dirnaq sheuqkmq meuq-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ler-eu mirnae khawf ca-eu mae. Sheuqkmq yaeqbawq saerlu-aer janr-eu mirnae khawf laeq-eu mae. Smrmoq hawr-eu laeqbir khawf, yawqghanr yawqghae yawtsaev yawlaev janr-euq mirnae khawf yawtsaq mae, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 30-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Yaqkov smrmoq hawr-eu Leqbir aqnyaf nmr-anr aernaeq-eu, Nawnyaf nmr ngaq-anr lavshaq naeqlaf-euq nga. Nymq-mr pov-aq, mirkhanq heukhanq-eu lafkhoer kharjawr-eu deuq dawqtawvluf, Kaqnaq tsawrjeuq, Perliv tsawrjeuq ngaq-anr muirlar-eu nga. Ngaq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer jawr-eu gar, aqyawfmaf dawqtawvluf ga uiq-awr ngaq-anr deuvlar nar, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf yabi lavcawv jir-eu gar keuv nga. Aerkhawf, aqyawfnyaf nmr aer-eu, Ngamaf-euq dmrma-anr mawrdo awq-eu tsawrhaq lof-aer sawr-awr, kharjanr mawf-eu bijanr nya-eu lalaq. Arlawq, Yaqkov, arlawq, dzeurlaf ngae aqda da paq ghae maqda ni, aerkhawf nymr pov ngaeqlar nya laer, Dirnaq-anr ghawqshaq gaq-eu ngaeq-eu gar maqya mawr-a. Aqdir aqma Yaqkov dm taf-awr, ngar, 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 ngar laer armyav pov ngar, ngar taq ngaq-euq, ngaq-euq, ngar, ngar, ngaq-euq laer aertaq-euq aer ma. Myaqmyaq ni yawqhar yawqha dawqpae taq-awr Miqyaer-anr tiqdawq maqaer keuv taq. Guv-eu lafkhoer aqcawq-anr yaeqbawq janr-eu nar, hae, aqda dza mar dza-aer zaq khawf par dza caw ghae-eu, arlawq. Hae khoerjeq uqshoe aer ma, Dirnaq teu Leraq-euq zaqmiq nga, arlawq. Leraq aqyawf zaq kof ghaq shif ghaq jawr, ardanqbae ghaq Lurbeq, Lurbeq aernar aqyawf laer aermawf nga. Nyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq, Smrmoq aernar arnaq, narhaq-eu naqbawr laer aermawf nga. Sirmoq khawf teugar nae mae de, Smrmoq, arlawq, Sirmoq-euq jir-euq khoerjeq Heqbyaer dawq-anr teu myanr nae yurlaf mae, Sirmoq beqtov khoerlawr. Nar Leqbir laer nar, armyanq myanq-eu, arlawq, maqsiq khoerjeq. Aqdir aernar Miqyaer-anr bimyanq-eu caeq haeq teu aqyawfnyaf, arlawq, Smrmoq hawr-eu Leqbir mae. Nar oeq ghaq tiq ghaq nga laer mae, Yurdav nar arceuq, jaceuq-eu laer aermawf, arlawq. Nar Irsaqkaq nar arpoeq, arlawq. Nar haeq teu nar Zeqbuqlur nar aqjawr. Nar teumirnae shif ghaq tiq ghaq nga, Dirnaq, Dirnaq aernar dar-eu laer aermawf nga, yarkhaq dar-eu. Aqbur deuq nar Dirnaq, aqli deuq nar Daq laer, Daq laer, arlawq. Mirnae teu-aq, maqhuiq Leraq ghaq-euq zaqmiq, arlawq. Nar Yaqkov-euq zaqnui deuq, Maqtiv ghaq nae daefle-euq nar Daq laer kur-a, arlawq. Daq laer teu hawr-eu Dirnaq teu aqyawf tiqdawq nga, aerkhawf aqbur aqli-anr kur maqdur li dar, arlawq. Oke, nar Naqtaqlir nar Lidawv, arlawq. Gav nar Limaf, gav nar bafmaf, guirmaf laer aermawf khoerlof-aer, Aqsher nar Licaer, laqkhaq caer-eu, arlawq. Khoerjeq-eu heu ngae Yorsaev daefle mae, arlawq. Yorsaev nar Lilanq laer aermawf nga. Nar aqyawf-euq zaqyo-aq Maqnarseq hawr-eu Erpaqlaq, Erpaqleq-a, arlawq. Nar heu ngae Beqyaqmiq maqdaefle-a siq. Limar, lafmar paw ghaq laer aermawf-eu, arlawq. Teumirnae, hae, Smrmoq hawr-eu Leqbir aqyawfnyaf maeqhu hu-awr nae sheuqkmq meuq-eu zaqyo aqli deuq-anr deuvsaef jir-euq mae, arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, muiqmuiq doerdoer kharmr-eu jeq siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. ดีหรือร้ายทุกสิ่งที่เราทำนั้นคือการหว่าน arlawq. De, Gawrlaw deuvma 3 deuvzaq 25 jeq laer-a laer, yawlaeq mr-euq tsawrhaq yawqha nae mrtaq-euq lof-aer geurni janrkhof naeq-eu gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Ngeurmae Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser-a, arlawq. Khoerjeq Ardanqbae sanqbof deuvma 49-anr laeqhmq ghae-awr nae, Yaqkov nae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafkhoer, Smrmoq hawr Leqbir-eu garkawv aqjeq jeq laer aertaq la laer haeq gar, Ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 5-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Smrmoq hawr-eu Leqbir-aq, tiqmaer aqnmr mae. Aqyawfnyaf-euq micaer-aq, yaeqbawq-aer janrnaeq-eu keuka pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, aqyawfnyaf maeqbawq mr-eu gar taq ir. Ngaq-euq khanqsaer-or, aqyawfnyaf pafdzan dzan-eu gar taqkeuq ir. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf nuima paerlar nar, tsawrhaq-anr saef-awr aqyawfnyaf janrmawf nar, mawrner kuirguq dovtsaev naeq nya-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuipaer-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nuipaer khoer-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuima paer duidui-eu jeq-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nuima paer duidui-eu jeq khoer-aq, yaeqbawq-aer janrnaeq-eu mae. Ngar aqyawfnyaf-anr Yaqkov-euq lafkhoer daeqbir naeq-awr, aqyawfnyaf-anr Irsaqleqlav-euq lafkhoer bijawr byaf ma. Miqyaer aqyawfnyaf-anr yarkhaq darnaeq mae. Yarkhaq darnaeq-eu aqjox la aernar, yawjeq majeq Leqbir mar ngar dzaeq, aqyawfmaf-anr mirtsaq maqov-a de. Aerkhawf, mirtsaq maqov yarkhaq dar-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq parmawr lar-eu aqjeq nga aernar, Leqbir tsawrjeuq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrjeuq laer, teumirnae maqmuiq-eu gar Miqyaer yarkhaq dar mae. Aerkhawf, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer aqjeq-a laer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr parmawr lar. Smrmoq mirtsaq za-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq za-euq khawfni, aqyawf mirtsaq maqhuiq-a. Hawr nae aqyawf mirtsaq-anr jawr-eu deuq, aqcawq-euq mirtsaq-anr jawr byav ler taq-awr nae nuima maqguq muiq gar yamawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf muiqmuiq doerdoer, aqyawfnyaf nae seq-eu khoer aqyawfnyaf yayeq-eu mae arlawq. Lormav deuvma 2 deuvzaq 6 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhof naeq taef-a. Teumirnae Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu muiq-awr shawr-eu Miqyaer mirnae arlawq, myavpyawq huiqnyir maqtser ni yarkhaq darnaeq-eu mae laer de. Hae, smrmoq hawr-eu Leqbir aqyawfnyaf ardzaeq-aer aqda da dzeur-euq yawtsaev yawlaev yawghanr yawghae zmq-awr khoerlof janr-euq mirnae, aqyawfnyaf khawfni-eu aqjeq-aq, aqyawfnyaf nae saeq-eu yayaeq khof-eu mae. บทเรียนที่ได้จากดีนาและเหล่าพี่ชาย Ardanqbae jeq aqjeq-a laer, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ De teumirnae, Dirnaq, Dirnaq taef maqguq-a, aqyawf aqda arlawq sheuqkmq-anr maqngeur-eu aqkar pov dzaw ma. Garkawv heulof dovlar nae taef-aer hawr-eu, Miqyaer aqyawf-anr bijawr mawf gar Beqdeqlar-anr jawrler-euq mae. Arlawq, Miqyaer-euq nymr laer kur-eu jawrduq-anr jawrler-euq mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้ De, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรจะนำก็จะมานำ Arlawq, dzawgeuf arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer kharmr-eu jeq, siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. ดีหรือร้าย ทุกสิ่งที่เราทำนั้นคือการหว่าน De teumirnae muiqmuiq doerdoer aqdui aqjeq mrluf le Miqyaer mawrluf-eu guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer Dirnaq hawr-eu ardov deuq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq-anr yahaw-eu ma. Aqda-or, yawqjeq navluf maqnoeq taqjir nya-eu khawf, aqgeu ghaq-anr aqjeq taf-a, aqgeu jeq ya dzawgeuf-a laer yawshawr saflar maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae, ngaq ha maqya daeflaeq ni, ngaq ha maqya daefcawv ni, ngaq ha maqya daefjawf ni nawr cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, nawr muiq-awr shawr-eu tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mirnae, yarkhaq dar-eu law hawrkhawf, nawr yarkhaq dar-eu lafkhoer nawq-euq guiqlanq yawdzanr khawf mawrlar-eu mae. Nawr ghawqshaq gaq-eu jeq khawf bimawr naeqlaf. Heugar nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr nawr maeqlanq ka naeq-awr, nawq-eu guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawq. Nawq-anr nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer-eu nuima zifdan ghae jeq bifnaeq lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.